Sgorio a chroeso i dymor newydd o pêl-droed yma yng Nghymru. Ac ar ddechrau'r tymor newydd, mae yna glwb newydd sy'n ymuno â'r gynghrair am y tro cyntaf eriod eleni Bae Colwyn. Ar ôl chwarae ym Mhyrmid Lloegr am ddegawdau, fe ddychwelodd Bae Colwyn i chwarae yng Nghymru yn 2019. Ac wedi 3 tymor yn yr ail haen, mae'r gwylanod wedi esgyn i'r uwch gynghrair. Oedd tîm Steve Evans yn dechrau hymgyrch gyda gêm gartref ar ffordd Llanelian yn erbyn Caernarfon. Croeso Bae Colwyn i uwch gynghrair Cymru am y tro cyntaf yn ei hanes. Downs. Allan i'r asgell, mae Rushton canfod Downs eto. Ac i ddeud y gwir, mae o'n mynd lawr, mae'n honni bod na gyffyrddiad i bod, a dy'r dyfarnwr yn mynd i gytuno fo chwaraewyr Bae Colwyn. Swn i'n gofyn y cwestiwn, just gan bod yr ergyd wedi cael ei chymryd, a bod i oddi ar y targed, mae dal yn gallu bod yn drosedd, oedd o'n hwyr ac yn ffodus yma na swn i'n dweud. Cyril. O, unwaith eto camgymeriad. Na, mae'n gyfle fan hyn. Clark, mae eisiau gadw i ben. Clark, mae o'n cadw i ben hyd yn hyn. Smith yn ei chael ei ry hawdd, fyddech chi'n deud, i arbed honna. Am dacl oedd hon, ond i'n teimlo'r stadiwm i gyd yn ysgwyd. Cyril nôl ar ei draed chwarae teg. A wedyn, nath o benderfynu trio eich fynd drwy goesa'r golgeidod pwy a wyr. Williams, Cri, penderfynol. Da! A mae Thomas yn agor y Sgorio i'r ymwelwyr. A da ni di weld o yn sgorio o bellter. Da ni di weld o'n sgorio'n glyfar. Ond mae'r peniad gan Darren Thomas yn ddigon i roi Caernarfon ar y blaen. Pwy oeddwn i farcio fo? Nick Rushton oeddwn i farcio fo. Felly mae Mark Williams yn falle'n sylweddoli hynna. Felly jyst yn dincio i teg at y postyn pella. Rushton, chwaraewr fwy ymosodol, dim dyna lle mae o eisiau bod. Turner, sgoriodd gôl yn y gêm cwpan. Yn y fuddugoliaeth neu Evans o 5 i 0 penwythnos dwytha. Mewn ar geg, a mae'r peniad yn mynd heibio'r postyn. A wedwch chi be mae Holmes yn gwybod y dyle fod i gwneud yn well. O le ddoth o, ond am gyfle. Bradley. Thomas di symud i le. Bradley di dal i redeg. Pwysio i flaen, o di goset. A mae Bradley di gwneud yn ardderchog i osgoi Ryan Edwards. A mae mewn i'r cwr Cosby. Na, tewn y gyfle fan hyn. A dwi wedi trio i galed i honna'n gico'r smoti. Na, di medd y dyfarnwr. A mae Clark di aros lawr. O, mae hwnna'n penalty. Camgymeriad mawr gan y dyfarnwr yma. Mae Bradley di curo Downs fanna, mae Bradley o'n gweld digon o le gan Davies. Mae rhaid i Davies sgorio fan hyn yn does! A mae o'n gwneud efo cymorth gwiriad. A da chi'n teimlo o'r ymateb bod honna'n foment bwysig iawn yn rheigol y gêm yma. Camgymeriad amddiffynol eto gan y tîm cartre. Ac Adam Davies yn cadw i ben. Ac ar ôl sgorio mewn gêm gwpan y penwythnos diwetha, mae wedi rhoi Caernarfon 2 i 0 ar y blaen. Cyril, oedd ddim yn siŵr be i wneud. Edwards eto. Davies di gyrra fo. Nid yma tro cyntaf fel hyn. Mae Caernarfon yn sgorio. Nawr te mae'r bêl at Clark. Clark! Campus! Ond unwaith eto, mae rhaid i chi ddeud Bae Colwyn yn creu i problemau i hun. Davies yn gry, yn bwerus, off a fo, wastad yn codi ben yn meddwl, lle mae am harna ni? Dyma lle oedd ar ben i hun bach, cadw i ben, nath o'n brysio, na oedd o gwybod yn union lle oedd o'n fynd. Reit i'r gornel, mae o'n drosodd. Efo'r tîm gore, mae Caernarfon yn mynd i fod yn fygythiad, ac mae gyda nhw gymaint o brofiad, a mae'r profiad yna wedi codi i'r wyneb yn y gêm yma. Clark. Davies yn y canol. Clark. Rob Hughes. O, mae'n digwydd dda. Ac mae Davies yn mynd i fanteisio. Ac sut yn y byd a chybodd Rob Hughes honna. Fe nath o, fe greodd o. A mae Davies di sgorio eto. Ac mae'n datblygu'n chwalfa. Bae Colwyn dim. Caernarfon 4. A gwrandwch ar hyn. Mae yna 1,411 yma. A dyna godi calon ar drothwy tymor newydd.
Well, Zach, you only joined Caernarfon a few days ago. What a way to kick things off. Oh, buzzing. That's the way we want to start, you know. Was it 4-0? 4-0 win? 4-0. 4-0, yeah. Just buzzing, and after doing it in front of the fans on the first game, you know, it couldn't be better. Y clwb arall sydd wedi esgyn eleni yw'r Barri, gyda dreigiau'n dychwelyd i'r uwch gyngrair ar ôl un tymor yn unig yn yr ail haen. Roedd eu tymor nhw'n dechrau oddi cartref yn y Bala, tîm oedd ar ei newydd wedd ar ôl sawl newid dros yr haf. Seintiau, tu fewn i Edwards, ond Kieran Smith yna disgwyl amdano fo. Bêl allan gan Newell. At Abedaki tu fewn. Ac yr ergyd gan Aaron Edwards, doedd hi ddim yn bell. Fiel yn troi. Bêl yn disgyn i McLagan. Allan mae'n dod at Chris Hugh, chydig o le ymlaen, Chris Hugh, cyfle ergyd. Absalom efo'r arbediad. A Hulbert y chwilio am y briwsion. Tomlinson. Allan at press, i'r canol, at McLagan, sy'n cyfle ergyd, gwaith da gan Kyle Harrison. Yn rhwystro McLagan rhag cael ei ergyd, ac yn wir, mae'n cardyn melyn arall i Cain McLagan, sydd eisoes wedi derbyn cardyn melyn. Ac y gêm gynta y tymor, mae Cain McLagan yn gweld cardyn coch. Abedaki. Nôl mae'n dod, yn cael ei chlirio. Smith ar peniad. Disgyn i Newell, sy'n cyfle mae Newell yr ergyd gan Newell. Modfeddi heibio'r postyn. Dyna'r agosad, da ni wedi dod yr ail hanner. Ergyd Newell ac heibio'r postyn a thi. Roberts, troi tu mewn. Gwahodd i Ross White. Carlamu ymlaen, Bêl yn disgyn i Newell, Bêl yn disgyn i Iwan Roberts. Ac mae Iwan Roberts wedi rhoi ti yng ngornel y rhwyd heibio i Michael Lewis. Ac ai dyna yw'r gol sy'n selio'r triffrwynt i'r Bala. Yeah, it was a great feeling, you know, to get the team up and running. Like a tough game, I thought, but late goal, you know, it's always a great feeling. New team, but we're gelling really well together, and I feel as though it could be a good season for us. Gorffennodd y Seintiau Newydd y tymor dwytha gyda buddigoliaeth o 4-1 gartra yn erbyn Cei Connah i orffan 22 pwynt yn glir o'r nomadiaid. Ac ar ôl i'r Seintiau giro Cei Connah eto yng nghwpan MG y penwythnos dwytha, roedd y clwbiau'n cyfarfod mewn gêm gyngrau'r nos Wener. Dyma Harrington. Wild ar cyffyrddiad i fewn i'r cwt, mae Noah Edwards a gol gynnar! Y gol gynta yn y gyngrair i Cei Connah. Llai na 2 funud ar y cloc am symudiad slic gan yr ymwelwyr. A Noah Edwards yn rhoi Cei Connah ar y blaen, y Seintiau Newydd dim. Cei Connah 1. Daniels. Dyma Marriott. Chislevich. McManus ar ymyl y cwrt, dyma McManus yn ôl i fewn i Chislevich! O, symudiad campus unwaith eto. Y cyffyrddiad bach gan Declan McManus. Ac Adrian Chislevich yn union i'r sgôr. Leo Smith. Rwan ta dyma Clark wedi gweld yr hediad gan Jordan Williams. Y drwodd ar y golwr ar arbediad gan Andy Firth. O, mi nath o'r ongl yn unlem yn y fan yna, Andy Firth. Mi nath o'n dda. Bradley wan, mae gen o len man hyn i fesur y croesiad. Bradley'n gwneud hynny. Peniad a draws gan Nash ar arbediad yn un rhagorol gan y golwr. Bron a'i gwiro i rwyd i hun gan Ryan Astles. Arbediad campus gan Connor Roberts. Wild ond yna le yn i'r ochr gysa yma gan Aaron Williams. Mae Jordan Davies ar yr ochr bella. Williams os a groesiad i fod ar bel i gael y rwyd a Jordan Davies. Hyfryd gan Cei Connah. Am ddiffyn y Seintiau methu delio efo cyflymder Aaron Williams a Jordan Davies. Yn rhoi Cei Connah nôl ar y blaen. Gwant am yna le fan hyn i Clark, am yna le ar yr ochr bella gan Daniels, drwchach ar y lles fi yna fo. Mae Jordan Williams yn y canol, mae McManus yna hefyd y bel ar draws y gol. Chislevich!
A mi groesodd hwnna'r llinell Llawn wir. A barodd mantais Cei Connah gwta 2 munud. Ail gol Adrian Chislevich. Wel am gêm sgynna ni yma. Dim yn hanner amser eto Seintiau Newydd 2, Cei Connah 2. Do mi groesodd i'r llinell. Bêl i gyfeirio Jordan Davies. Cael ei bugeilio gan Chris Marriott wan ta. Mae Josh Williams yn y canol, mae Mike Wild yna hefyd, y bêl i gyfeiriad. Wild! O, taro'r postyn! A bron i Cei Connah fydd yn ôl ar y blaen. Marriott. Yn ei droed McManus. McManus yn ddofn iawn ac yn canfod Josh Daniels. Fant a Daniels. Mae Leo Smith yn y canol. Daniels yn dal i fynd. Daniels at McManus! Ar orau eto, symudiad gwych gan y pencampwyr. Daniels at McManus. Dim gobaith i Firth yn y gol. Dyma Ben Clark. Clark, di gweld yr hediad gan Jordan Williams. Mae McManus ar yr ochr bella Williams yr croesiad. McManus i gefn y rwyd. Dim amheuaeth. Y funud y gadawodd y pêl-droed Jordan Williams. Na fydda Declan McManus yn canfod cefn y rwyd. Chislevich. Pas gelfydd unwaith eto campus allan at Jordan Williams. Fant a Williams newydd greu gol i McManus. Jordan Williams! Os gen Cei Connah ddim ateb o gwbl i ddewiniaeth y Seintiau Newydd ar ddechrau'r ail hanner yma. Seintiau Newydd 5, Cei Connah 2. Pasg. Williams. Hyfryd yn ôl i lwybr. Clark, Ben Clark. Clark yn dal i fynd. Clark! A Leo Smith. Tasg hawdd i Leo Smith. Rwyd o'r chweched i'r Seintiau Newydd. Da ni yn y funud ola o'r 90. Halen yn y briw i'r ymwelwyr. Mae'n gweir go iawn. Y Seintiau Newydd 6, Cei Connah 2. We come back twice from being behind in order to get the first 3 points at home, and then obviously against the team that finished second last year, and there's no doubt about it, they'll be challenging this year, no doubt about it at all. So yeah, no, pleased all round. At Bargleitham ewn ni nesa at 2 dîm nath orffen yn y 6 uchaf tymor diwetha. Mae enillydd esgid air a chwaraewr y tymor 2017, Jason Oswell, wedi dychwelyd i gryfhau carfan y dre newydd. Ond mae gan flaenwr newydd Pennod 5 esgid air i'w enw, a bydd profiad Chris Venables yn allweddol i'r clwb eleni. Miles Davies. Cafodd y ffel, gyffyrddiad o. Henry Jones ar ei hôl i croeso. Henry Jones! A Chris Venables sy'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Symudiad twt. Pêl-droed llyfn i lawr yr asgell dde. Croesiad Henry Jones ar draws. A di Chris Venables ddim yn methu cyfleoedd fel la. Tawliad hir fydd hon gan Henry Cowens. Tuag at y postyn agosa. Shane Sutton yn trio cael ei ben ati. Fel yn tasgu mlaen. Chydig o ddryswch yn y cwrs Cosby. A Oswell fy'r ergyd yn y pen draw. A fe nath Alex Harris yn dda. Efo'r arbediad greiddiol. A mi o'n ar i'w hanner ail gyfla. Yn y bêl yn cael ei chlirio allan am gig gornel yn y pen draw. Miles Davies. Croesi ar y cynnig cynta. Venables ar y postyn cefn. Venables! A mae'n ddwy. Ychydig dros hanner awr wedi mynd. Ac unwaith eto, Chris Venables yn canfod digonedd o led efo hun yn y cwrs Cosby. A fe dynodd o'r bêl i lawr. Cyffyrddiad bach i wneud yr ergyd yn haws. Ac unwaith eto, rhif 9 Pennod yn canfod cefn yr hwyd. Mae'n ddwy ddim. Yn i mewn i'r funud ola o'r 3 sydd i'w ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Un cyfle ola i'r ymwelwyr. Cyn yr egwyl efallai. Robles yn trio clirio. Bêl yn ôl at Cyn Owen. Owen yn ergydiog yn taro'r drawst.
A mae capten Pennod yn berig bywyd o di allan i'r cwrs Cosby. A fe drodd o a creu lle iddo fo'i hun. A bron iddo fo ychwanegu trydydd gol i'r ymwelwyr just cyn yr hanner. Matty Jones. Codi ben. Codi'r bêl i lawr y cae. Methu canfod. Robles. Rob Evans. Yn gweithio'n galad. Dwy'n y bêl yn ôl. Tar y bêl allan at Ismail. Ismail efo'r croesiad. Yn clirio mor ball ag Evans! A bron i Rob Evans. Dod ar tîm cartre no mewn i'r gêm. A so honna wedi bod yn gol anhygoel. Camgymeriad! A rywsut! Mae'n 2-0. Rob Evans ar ei ymddangosiad cynta yn y gyngrair i'w dîm newydd yn taro'r bêl yn ôl i gyfeiriad i golwr a fe gododd Andy Wychley ben a fe redodd hi o dan i droed o a dros y llinell. Sears. Sutton wedi aros yn y llinell flaen i beniad o'n canfod Oswell. Ismail efo'r croesiad at Oswell! Ac am y tro cynta ers iddo rwydo 2 gwaith yn erbyn Ebus yn mis Ebrill 2017. Mae Jason Oswell wedi sgorio yn uwch gyngrair Cymru. Chris Venables has, 2 goals this afternoon, 4 in 4 games now. Hit the ground running. Yeah, look, he's been outstanding since he came in. His standards are as high as mine, if you like, and that's great for me and great for the squad. And he's a real team player as well. I think sometimes you get players who perhaps would come in with his history, and I've said he's in the argument for best ever Welsh Prem player. To come in with a bit of an ego and perhaps this is the way I do things, but he's actually slotted straight in with what we want to do, and full credit to him for that. Roedd hi'n haf i'w gofio i Hwlffordd gyda'r adargleision yn ennill gêm Ewropeaidd am y tro cyntaf i hanes. Y golwr, Zach Jones, oedd yr arwr yn Ewrop ac roedd y gŵr o Zela Newydd yn arddangos i ddonia unwaith eto nos Wener, yn nadu Owen Jones yn yr hanner cyntaf. Wedi'r egwyl, daeth capten Pontypridd, Clayton Green yn agos, ond i ergyd nerthol droed chwith yn taro'r postyn, ac roedd y pwysan pentyrru gan Ponty. Ac wedi blerwch am ddiffynol yn y gornal bella fe gipio Dan Williams y meddiant a gosod y bêl i Owen Jones, ond unwaith eto, Zach Jones ddaeth i'r adwy gyda garbediad adweithiol arall i Hwlffordd. Ar ôl sgorio'n Ewrop yn erbyn B36, Ben Fawcett ddaeth agosau'r tîm cartra, ond doedd dim posib gwahanu'r 2 dîm o'r Pennod yn 7fed ac 8fed y tymor dwytha. Bu Aberystwyth yn agos i syrthio o'r gyngrair cyn i buddigoliaeth gofiadwy yn erbyn Caernarfon ar y penwythnos olaf ym mis Ebrill. Roedd y gwyrdd ar duon yn dechrau'r tymor newydd yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd. Cabongo. Rhys chwilio am yr hediad gan Sam Jones. Dim cam sefyll yn erbyn Jones. Mae Rhys wedi parhau a'i hediad. Mae yna gyfle fan hyn i'r Met. Rhys yn ei ffynnu ddyn ôl! Ac mae'n gol i Met Caerdydd. Ac Elliot Evans sydd wedi sgorio. Lewis Rhys a Sam Jones yn creu lawr yr asgell dde. A Elliot Evans yn cyrraedd gynta. Kirkman. Mae rhan i ddati ag at John Owen. Nôl mae'n dod i'r canol. Owen! Mae fe droiodd e'n bert ond i ergyd dros y bar yn un sal. Mae'n y gyfle am ergyd o bell fan hyn. 2 yn y wal am ddiffynol. Thorn! Mae'n arbediad campus gan Lang. Dyw'r perygl ddim drosodd. Mae'n y gam sefyll yn y cwrt Cosby. Campus gan y gôl geidwad, ergyd dda gan y capten. Ond mae Met Caerdydd yn parhau ar y blaen o gôl i ddim. Mantais i'r Met o hyd. Lewis Rhys dros y gicrydd. Mae'n mewn, mae'n un dda. Mae'n cael ei ffynnu nôl, Vincent! Dim trosedd
Ac yna Sam Jones ar bediad gwirthiol gan Dave Jones. Ac yna Aberystwyth yn clirio. Wel, am gyfle i'r Met. Harry Owen yn rhoi ben mewn yn isiel. Mi oedd trwd Elliot Evans yn uchel. Mae'r cerdyn mas yn barod. A mae yna gerdyn melyn. Ac ail gerdyn melyn, cerdyn coch i Elliot Evans. Sgoriwr y gôl agoriadol yn yr hanner cynta i drod yn uchel. Mi oedd hi'n drosedd, ond mi oedd pen Harry Owen yn isiel hefyd. Diwedd glwc y ffroes. Yma ar goedlen y parc, Cabango yn ennill y bêl yn ôl, a mae wedi curo'i ddyn, a mae yna gyfle fan hyn i fwydo. Vincent i sicrhau'r 3 phwynt. Campus ragorol gan Dave Jones, y gôl gweidwad. Ond y chwiban ola wedi chwythu. Ofer fi ymdrechion Dave Jones. Y Seintiau'n seithyn syth i'r copa felly, a nid y dechrau delfrydol i Bae Colwyn yn ei tymor cyntaf erioed yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae Bangor 1876 wedi codi i gyngrau'r y gogledd ar ôl gorffen y tymor dwytha yn ail y tu ôl i ddimbych. Ac ar ôl esgyn i'r ail haen, roedd y ddau glwb yn cyfarfod yn Antborth bnawn Sadwrn, a'r dinasyddion darodd gyntaf gyda Sam Jones yn rhwydo wedi llai na 4 munud. Trodd y sgoriwr yn grewr ar gyfer yr ail gôl. Sam Jones yn sgipio heibio i Craig Rogers, cyn gyrru mewn i'r cwrt a gosod y bêl ar blat i Jamie Petri, cael dybl i'r fantais i Fangor. Bu bron i Fangor gladdu'r drydedd cyn yr egwyl. Sam Jones yn ei chanoli unwaith eto, ond ergyd Corig McConigol yn gwiro oddi ar y trawst. 10 munud wedi troi ac roedd dimbych nôl yn y gêm ar ôl i Craig Pritchard greu chydig o le iddo'i hun ar ymyl y cwrt cyn cremanu ergyd hyfryd dros ben Carl Jones ac i gefn y rhwyd. Roedd Bangor wedi ennill i 2 gêm gyngrau'r flaenorol ac yn benderfynol o gadw'r record berffaith i fynd. A bydd rhaid i Aaron Jones fod yn effro i rwystro cynigyn o bell gan Joe Sullivan a Liam Morris cyn i'r chwiban ola gadarnhau bod Bangor yn aros ar y brig. Bangor ar y copa wedi 3 gêm felly ac mae 3 clwb arall yn parhau ar record 100% sef Ebus, y Flint a Threfynon. Llansawel, Lido Afan a Rhydaman sy'n gosod y safon yn y de, ond bydd Lido a Rhydaman yn cyfarfod nos Wener tra bydd Llansawel yn teithio i Aberteileri. Dydd Sadwrn bydd y Barri yn croesawu Bae Colwyn i Barc Jenna, gyda'r 2 glwb newydd yn gobeithio gosod ei stamp yn gynnar yn y tymor. Mae'r cyfan yn fyw ar S4C am 5 o'r gloch. Ac fe fyddwn ni nôl nos lun nesaf gyda'r holl uchafbwyntiau, ond tan hynny, nos da.